Dammaw Zomi, ZNTV pan hong muak ing. Kei ka min Toih No hi. Tuni tangkona kong neih ding thulu teng, ZNTV pan lungdam kohna, nasep kisamte a ding nasep kisiau thei, ZI USA genvai mithak kisang kik ta ding, Zomi Baka fenten huhna piak, Zomi khadi tangthu movie in kibawl, CNF in khawmpi bawl, Chin nuta khat Zangkong khuasung pan kila, Kawl galkap 38 kiman, Kawlgam innpi sungah tengta kineihna om, thongkia mi 600 val om, Sen mihau pawlkhat taimang, namkal buaina om, Naga le Naga kikap, US kumpi in tax file hun ding ni 90 sotto, USA gam Missouri State ah kikapna om mi nga si, China in US thuthak kaikhawm mi thum hawlkhia, US election campaign, leitung kimawlna thuthakte tangkona, tulai leitung tumging lam khuadakna le Sia Do Kap Pau ong nusiat dahpihna cih teng tangkona ong nei ning. ZNTV pan lungdam kohna. Kalaymyo Tazin 4 a teng Khuabem khuami Tangpua beh Pu Tual Khan Dal in motorcycle accident na pan a ngah natna hangin hong nusiat zawh kum khat a cin ni phawkna in tuni in ABQ New Mexico pan a tunu Lia Bawboih le a tupa Tang Sangpite unau in a pu a phawkna in ZNTV fund a dingin dollar 200 ong piakhia uh ahih manin ZNTV min tawh lungdamna lianpi ko in kiciamteh hi. Pu Tual Khan Dal pen First World War lai Zomi French pai masa pente lakah khat ahi Pu Tel Khua Thang i tapa neu pen ahi hi. Amah pen unau sung pan a neu pen ahih hangin thukhualin nunnem hi. Lungsim siangtho nei-in Pasian zahtakin minam zong a it hi. A khan lai-in gamsung gampuak kawmin business lawhcing mahmah khat ahi hi. A khutnuai-a nasem mi 30 val nei-in a khangualte lakah zong Zomi vanleng tuang masa pen ci-in zong na kiciamteh hi. Itna man tawh kalsuan ahih manin mite belh theih khat zong na hi hi. Tua hi a Topa thupha a suan a khak a tu a tate khempeuh Bawboihte unau a kipan Pasian in thupha hong piaksak toh nadingin ZNTV min tawh thu i ngetpih hi. US gamsung thuthang, nasep kisamte a ding nasep kisiau thei. Tulsa khua sunga om nasep kisam i om leh tulaitak nasep kilakna pawlkhat ahi IC Bus ah zakap le welder nai thah dollar 17, nasep hun zingsang nai 5 pan nitak nai 3 ciang, Monday pan Thursday ciang, khat veivei Friday ni OT om. IC Bus ah assembly nai thah dollar 13 le sen 25, nasep hun zingsang nai 5 pan nitak nai 3 le lang, Monday pan Thursday ciang, khat veivei Friday ni OT om. Whirlpool Company nasep hun first shift zingsang nai 5 le lang pan nitak nai 4, nai thah dollar 13 le sen 50. Second shift nasep hun nitak nai 4 le lang pan zingsang nai 3, nai thah dollar 14. Theih beh ding khat ah sun lam first shift te pen a ut tamzaw ahih manin tawmkhat ngak kul. Nasep nite Monday pan Thursday ciang, khat veivei Friday ni OT om. Nasep siauh nading a munah a siau nuamte a ding Key Personnel, 9717 East 42nd Street, Suite 200, Tulsa, OK 74146, Monday pan Friday zingsang nai 8 pan nitak nai 3. Online pan a siau nuamte a ding www.keyjobs.com. Form phih theih ngap lote a ding Sia Hau Khai phone number 918-200-6184 ah huhna kingen thei ding hi. ZI USA genvai mithak kisang kik ta ding. Thupuak Pu Mun Mang, Secretary of Genvai ZI USA. USA gamsung Zomite sihna vai-ah Zomi khat le khat luang kipham zawh nadinga a kiphuankhia ZI USA genvai mithak sanna pen 2020 kum a dingin a nihveina genvai pawllut mithak sanna pen ong tung ding April ni 1 pan 15, 2020 hun sung tengin kinei kik ta ding hi. ZI USA genvai lut thak ding cih ciangin ZI USA genvai ah a lut ngei nai lo mite le a lutsa innkuan khat sung pan kum 21 a cing khinte, nausuak thakte, innkuan zi pasal kibehlapna cihte huam hi. A lunglut peuhmah in no khua sunga om Zomi innkuan kipawlna tungtawnin kilut thei dinga, no omna khua ah Zomi innkuan kipawlna a om kei leh direct in ZI USA genvai tanupi Pu Mun Mang phone number 510-938-3866 tawh thu kiza in kilut thei ding hi. Zogam thuthang, thupuak Pu Thang Bawi. Zomi Barca fan ten huhna pia. Leitunga tukpeng club minthang mahmah khat ahi Barcelona FC te a thapia Zomi ten huhna piakhia cih thu kiza hi. USA, Australia, Malaysia le Kawlgama om Zomi Barca fan ten Kawlpi a kilam ding Zomi Community Development Center a dingin sumtang kyats 700,000 piakhia uh hi. Zomi Barca fan te a aitangin lasa siam Thawn Kham in Barca puan silh khawmin March kha 16 ni-in ZYA zumpi ah va ap ngiat hi. Zomi Khadi tangthu movie in kibawl. Thupuak Reverend Paul Khaipu, Australia. Zogam Ngalbual khuami naulak beh famsa Pu Vum Lian Mang tihahturah pen a beisa 1988 kumin galhang pahtawina tua laitak Kawlgam lutangpi General Saw Maung tung pan a zi Pi Ciang Lun Mang tungah pahtawina kipia hi. Tun kumpi in galkap kum 75 cin a phawkna in ama tangthu movie in zaih in MRTV le Myawaddy Channel te ah suaksak uh cih thu kiza hi. CNF in khawmpi bawl. Kawl galkap tawh a ki-uitui mahmah ahi Chin thautawi kipawlna CNF ten a phualpi uh ahi Thantlang gama om Camp Victoria ah March 16 pan 19 sung khawmpi bawl uh hi. Hih khawmpi ah CNF makai teng le a kaihza tam teng uh kihel hi. CNF pen 1988 kum March kha 20 ni-ah a kiphuan hi a, tutung a khawmpi pen CNF kiphuat zawh a sagih veina khawmpi, The Seventh General Conference ahi hi. Tulaitak CNF ah Chairman Pu Zing Cung le General Secretary Salai Thalei te ahi hi. Dr. Salai Lian Mung Sakhong, Dr. Sui Khal le Tang Nang Lian Thang te zong CNF makai lakah kihel uh hi. A tamzaw gamdang mi hi khinta uh hi. Chin nuta khat Zangkong khuasung pan kila. Malaysia pan a ciah Zangkong ah zin tun nading nei lo Chin nuta khat Zangkong khuasungah kimu ci hi. A nu min Nu Thian Nei Zing hi a, Falam gam Lumbang khuami ci hi. Zangkong khuasung Minigong leinuai ah tucip uh hi. Tua thu a kizak ciangin All Chin Society Yangon makai Pu Lian Cung Nung in March kha 14 ni-in va la in a inn ah tungsak hi. Kawlgam thuthang, thupuak Pu Thang Bawi. Kawl galkap 38 kiman. March kha 12 ni-in Rakhine State Kyauktaw khuapi uk sungah Kawl galkap le Zakhai galkapte kikal kapna nasiatakin om hi. Tua lai-ah Zakhai ten Kawl galkap 38 hingmat uh hi. Tua 38te lakah mi li pen nak liam lua ahih manin Kawl kumpi lam panin hong sang ding a om leh ka at kik ding uh hi ci-in Zakhai galkap ten March kha 15 ni-in tangko khia uh hi. Mihing le mihing kihehpihna tawh a khahkhia nuam ka hi uh hi ci-in Zakhai galkap ten a tangkona vuah gen hi. Kawlgam innpi sungah tengta kineihna om. March kha ni 10 ni-a kipanin Kawlgam innpi Hluttaw sungah 2008 thukhun laih nading tawh kisai MP tengin vote khia ziahziah uh hi. A thupite laih theih nadingin MP 100 lakah 75 valin a thukim leh bek laih thei ding cih ahih manin a thupi khat zong kilaih zo lo ding dinmun ahi hi. Hih thukhun laih nading committee February kha pan kipanin a phuat uh hi a, hun tampi bei-in a gel khit uh ciangun vote a khia thei uh ahi hi. Laihnop thu 3000 val bang om ahih manin vote khiat ding tam mahmah hi. Tua ahih manin tulaitak MP te nasep pen vote khiakhia hi mai phot hi. Vote khiakhia dingin a tawpnate kimang tuan lo ding hi. NLD in 2015 kum kitelpi ah a lut ding ciangin thukhun laih ding kamciam a piak ahi hi. Kawl galkapte aitangin Aung San Suu Kyi leitung thukhen zum ICJ dong a va tun ciangin Kawl galkapte le NLD kikal kiho theihna khat om hi dingin ki-ummawh a, 2008 thukhun zong kilaih zo dingin kilamen ngeingai hi. Thongkia mi 600 val om. Tulaitak Kawlgam ah gamvai tawh kisai thongkia le thubawl thuak mi 600 val om ci-in gamvai thongkiate a huh AAPP in tangko khia hi. AAPP in a genna ah tulaitak gamvai tawh kimemat a thongkia khin le zumkong mangkong a tung mi 642 om ci hi. Thein Sein kumpi hun lai sangin NLD kumpi hun sungah gamvai tawh thubawlna thuak mi tampi om zaw tham ci hi. Sen mihau pawlkhat taimang. Kawlgam ah company lianpipi a nei Sen mihau pawlkhat taimang cih thu kiza hi. Tua Sen mihau a taimangte pen Zangkong khuanawl Laitaya le Shwepyitha Industrial Zone ah puankhui setpi a neite ci hi. Tua a taimangte lakah Myanmar Royal Apollo puankhuina le Suzing puankhuina neite kihel ci hi. Myanmar Royal Apollo ah nasem mi 450 val le Suzing puankhuina ah nasem mi 300 val om hi. March kha 16 ni-in nasemte in a pute uh a taimangna thu Sengam palai zum ah a koh uh hangin Sen palai zum in na kumpi uh tawh na kithuza zaw un cih san ziau hi. India gam thuthang, thupuak Pu Thang Bawi. Namkal buaina om. India gam Manipur State sungah March kha 15 ni a kipan namkal buaina khat kipan cih thu kiza hi. Kuki le Tangkhul Naga kikal buaina a piang ahi hi. Manipur State sungah Tangkhul Nagate tam deuhna ahi Ukhrul District sung pan buaina kipan ahi hi. Ukhrul District sunga Kuki khua khat ahi Chesat khuami le a khuaveng Kamjong khuamite kikalah logam kituhna panin buaina kipan ahi hi. Chesat khuami Kukite lovatsa khat meltheih loh pawlkhat in haltumsak uh hi. Tua a halsakte pen Tangkhul Nagate hi dingin ki-ummawh ahih manun Tangkhul Nagate neih meitui zuakna saipi petrol pump khat Kukite in haltum uh hi. Tua panin Tangkhul Nagate heh in Chesat khua inn pawlkhat haltumsak uh hi. Tua panin buaina sosang tektek hi. 2011 kum census lai-in Chesat khuami inn 121 omin mimal 729 om hi. Chesat khua pen Manipur khuapi Imphal tawh kilometer 63 kigamla a, Tangkhul Naga khua khat ahi Kamjong tawh kilometer 4 bek kigamla hi. Tangkhul Naga le Kuki kikal namkal buaina hih munah piang mun mahmah hi. Naga le Naga kikap. March kha 13 ni-in Manipur State sunga Tamenglong gam sungah Naga le Naga kikapna piang ci hi. Naga thautawi kipawlna lakah a gol pen ahi NSCN-IM pawl le Naga namke Zeliangrongte thautawi kipawlna ahi Zeliangrong United Front, ZUF, Khamson kikal kikapna a piang ci hi. Tua kikapna hangin khat si ci hi. Tua a sipa min pen Kadining Gormei, kum 31 ahi hi. A sipa koi pawl hizaw hiam kithei lo hi. Hih thu tawh kisai Zogam galkap ZRA makai khat in a genna ah minam khat sungah thautawi kipawlna a tuamtuam i om khak ding a lauhuaina hihte pawl hi. Thautawi kipawlna khat le khat hih danin kikapna a om thei zel mah hi ci hi. Gamdang thuthang, thupuak Pu Khawm Pau. US kumpi in tax file hun ding ni 90 sotto. Coronavirus hangin tax a file man lote khualna tawh April 15 kumpi in a nunung pena a seh ni a kipan ni 90 hun kipiato dinga, hih pen 2020 a ding bek hi ci-in White House in March 17, 2020 ni-in tangko khia uh hi. USA gam Missouri State ah kikapna om, mi nga si. USA gam Missouri State Springfield a om gas station khat ah thau tawh kikapna om a, police officer khat, midang thum le thaukappa si ci-in Springfield Police ten genkhia uh hi. Thaukappa min pen genkhia nai lo uh hi. China kumpite in China gam sunga thuthak kaikhawm ahi thukan Wall Street Journal, New York Times le Washington Post te ni 10 sungin China gama a nasep theihna uh license te apkik dingin March kha 17, 2020 ni-in thupia uh hi. November 2020 ciang President Trump a dem ding Democratic Party pan candidate Vice President lui Joe Biden in March 17, 2020 ni a kibawl primary election ah Florida, Illinois le Arizona state te pan gualzawhna ngah ahih manin D party panin delegates tamtak a ngah pen suak hi. Joe Biden in tu-in delegates 1991 a kisam lakah 1149 ngah ta a, Bernie Sanders in 863 ngah pan hi. Leitung kimawlna thuthakte tangkona, thupuak Pu En Lian Pau. Tulai-a a deihhuai het lo leitung teng a leng kawikawi natna coronavirus hangin leitung gam tuamtuamah kimawlna, tukpeng, tennis le a tuamtuamte hun kisot, postpone hi. Euro 2020 hih pen Europe gam sung tenga pasalte tukpeng kidemna kum li hala khatvei ta kibawl zel. Tukum June, July 2020 sung ding himah le a hun kisawtto cih hi phot hi. Olympics 2020 leitung gambup kihelna kimawlna nam tuamtuam kum li a khatvei a kibawl zel International Olympics pen tukum July le August 2020 sung kibawl ding hi a, tulai natna hanga lunghimawhna tawh kipawlna tuamtuam, gam tuamtuam le kimawl mi tuamtuam ten a hun sawttoh ding gengen uh himah le Japan ten a kiseh hun mah a neih dingin gengen lai uh hi. Tua kawmkalah Kuzu Tashima, Vice President, Japan Olympic Committee le President, Japan Soccer Federation in nungsung teng Europe gam mun tuamtuam le US ah khualzinin March kha ni 9, 2020 ni-in Japan tungkik a, tulai natna lam kisittelna a neih le natna nei hi cih kimukhia hi. Japan gamah tulai natna ngah mi 800 hi-in 139 damkikin 28 bel si uh hi. Spain club La Liga. Spain gama league minthang khat ahi La Liga team club 20 sungah kimawl Valencia FC te le staff te March kha ni 20, 2020 ni-in Italy gam Atalanta FC te tawh tukpeng Champion League round of 16, leg 2 of 2 va kimawl uh hi a, a ciah kik ciangun tulai natna lunghimawhna tawh a kisittelsak uh leh a team bup i 35% in natna nei positive ci hi. English Premier League kikhawlsak phot. Tulai a natna hang mah tawh Premier League kimawlna pen April ni 3, 2020 ni ciang kikhawlsak phot a, tua khit ciang bangci kalsuan ding cih March kha 19, 2020 ni-in Premier League a vaihawmpi pawl le club 20 sung pan tangmi tengin thu kikupna meeting nei ding uh hi. Barclays of the Month. Premier League ten kha khat in khat ta a telkhiat zel uh lamlak siam pen Barclays Premier League of the Month pen February 2020 adingin Burnley FC boss Sean Dyche in ngah hi. Tulai leitung tumging lam khuadakna thupuak Pu Jacob Mungta. Zomi Idol India Level Competition a ni kisot. Hong tung ding March kha 28, 2020 a Global Zomi Idol India Final neih ding cih himah taleh coronavirus ziakin India gamsung government in March kha 31, 2020 ciang mipi khawlkhop ding khamna a bawlna hangin April 18, 2020 ah kisuanto phot hi. April 18 dinga gelkholhna zong khuahun lemlohna hong om leh a hun zui-in thu hong kizaksak kik ding hi ci-in Global Zomi Idol India makaite tung pan thuzaksakna om hi. Europe Zomi Idol kitelkhia ta. Global Zomi Idol 2020 Season 2 Grand Final April 23 pan 25, 2020 ciang Lamka khuapi Public Ground ah Europe gam Norway Zomi ai tawh a dem ding i Zolia ahi Rebecca Muangnu kitelkhia hi. Dream Theater ah ciah kik sawm. Leitung tumging lamah a minthang mahmah progressive metal band Dream Theater founder khat ah kihel drummer Michael Stephen Portnoy in Dream Theater ah guitarist John tawh nasep khop kik ding ka ngaihsun hi ci-in gen hi. Mike Portnoy in Dream Theater band panin September 2010 kumin a paikhiat ciangin ama munah drummer Mike McGuiney in tuni tan player khatin pang hi. Andrew Watt in natna ngah. Laphuak le producer a sem Andrew Watt in coronavirus ngah ing ci-in March kha 16 ni-in genkhia hi. March kha ni 6 ni-in a om nuam lua ahih manin zatui Tamiflu le Tylenol a nek hangin noptuamna om loin a gawlkeu semsem ci hi. Andrew Watt in kei pen kum 29 pha panin khangno cidam khat hi ing. Ahi zongin hih natna pen kilawh baihin lauhuai mahmah hi, kidawm un, ciam uh hi lo hi. Kuamah pusuak khia kei un, khutsil siang den un ci-in social media tungtawnin gen hi. Andrew Watt pen California bred Post Malone, Ozzy Osbourne te tawh nasemkhawm producer khat hi-in musician, singer, songwriter, record producer khat ahih banah guitar, vocals, percussions, bass, keyboard cihte a kiva khat ahi hi. Sia Do Kap Pau ong nusiat dahpihna. Zogam Anlang khuami Tedim pan US gam Florida State Orlando khuapi a teng Sia Do Kap Pau Gualnam beh kum 62 in a beisa March 12, 2022 in pumpi damlohna hang tawh ong nusiatna hangin ZNTV panin dahpihna i puak hi. Sia Kap Pau pen a beisa 1995 kumin Pasian lam hong honsakna tawh USA gam a na tung hi-in, tu laitak Anlang khuami US gama tungsa mi 700 valte sungah amah a tung masa pen zong ahi hi. Sia Kap Pau pen u sung nau sung, pawlpi sung, khuapih tuipihte lamlak le a vanzo mahmah pasalpha khat ahi hi. Sia Kap Pau tawh a nunung pen hun zat khop ding pen ong tung ding Saturday, March 21, 2022, zingsang nai 10 pan nitak nai 3 hunin Orlando khuapi sungah Zomi SDA pawlpite makaihna tawh kinei dinga, Pastor Andy McDonald in Pasian kammal tawh hanthotna ong neih khit ciangin vuina ong neihsak ding hi. Ama ong nusiatna hangin a dah a kap, a lungleng a khuangai a innkuanpih, tanau meltheih, khuapih tuipih khempeuh i biak Pasian Kha Siangtho in a bucing hehnepna ong piaksak nading ZNTV panin thu kingen hi. Tunitak ZNTV pan thuthak tangkona hizah ong nei hi ning. A tawntunga ZNTV ong en le tha ong pia ka Zomipih khempeuh tungah lungdam mahmah ing. Zomi khempeuh i biak Pasian in ong kembit ciat ta hen. Kei ka min Toih No hi.